Belai no hambai. Chwng tini o 12 Takarjala Assembly ni bisingo khobjak Madhya Goinamara ADC village, mo Gulsada Para, 2 nong ward, vote center hwnkhe mo 1234, Ramdurga JB School, bwskangni 19 tarik April chini parliament election. Obono twino chwng tini o chwng para para chwng vote prochar wngya khe vote camping, hai khe ba door to door program khlainani chwng tini nongkhorlaijak. Obono chini koimung tongnai je bwskangni je duita seat chini Tripura hasteo, Poschim Tripura tei Purbo Tripura. Chini Poschim Tripura ason wngkha chini borom gwnang chini kwcham CM Biplab Kumar Deb ji, tei Purbo Tripura ason wngkha chini Maharani Kirti Singh Debbarma ji. Chwng borok khoroknwini no chwng kwbang vote bai, record vote bai kwplai khlainani bagwi chini je bubagrani, chini je uansukmani, je naharmung, chini Tiprasani, chini je sangbidhanik odhikar, chini je constitutional solution, je manani phasing chwng thangwi tongo. Norok jotono sai mankha na, norok print media rok bisingtwi chini 2 tarik March, chini bubagrani netete je chaya nungya khlainai, je hatai kotoro je choba nongkhorwinai, je 2 tarik March no chini obo kaisa bubagrani bisingtwi chini Tripura House o kaisa laibuma swijagwi thangkha. Chini je, chini Tiprasani je kusung kusung thangwi tongnaini odhikar, chwng tini manani bagwi je accord sign wngmani, je agreement wngmani, obono twino chwng tini chini bwskangni chongmari o chini sadharon voter rok, public rok baksa busiya wngwi tongo. Chwng oborokno twino chini chwng procharo thanai je chini bubagra, ha bubagra, chini Tiprasano mwthangnani bagwi je agreement wngmani o jagao chini tongo. Kwbangma borok baksa sai tongo. Tabuk bo haino bubagrani against kok sanai rok sai tongo, bubagrano hamya sawi nai. Bubagra tini je chaya nungya khainai, je aswk bosor bo tini bini poribar khaina tongmani bo poribar khaiyawi yakarwi nai chini Tiprasano, 14 lokho Tiprasano mwthangnani bagwi je choba khlai tongmani, o chobani phosol chwng tabuk manani dige thangwi tongo. Fighting rwnai, chini manthoino je rwnai, chwng CPM phano, chwng CPM, chini CPM rok chwngno rwnani gosikha, writing rwkha chwng CPM vote rwnai. Congress phano gosikha, chwngno writing rwkha. Hwnkhe chwng CPM, Congress vote rwnai. Tini o chwng thikno rajniti khaina thangkhe to ma salainai. Chini manthaini manani bagwi je borok rok chini manthaini rwnani gosio, je borok rok writing borok chwng borok no thanai, borok no rwnai. Tabuk khe rwna hinwi gosimani tongmani hai ta. Tabuk to rwna hinwi gosimani 2 tarik March, abo to kaisa chini, abo to kaisa laibuma swijak thangkha, norok jotono saima. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Kita hatini prarthi khoroknwino chwng kwbang loi pass khlainai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. O mare chong phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhuk chong phaibai de. Likhito rwnai, agreement rwnai. Chwng borok bai no alliance wngnai. Chwng borok no vote rwnai. Nini gosijak. Chini je Bharat Sarkar, chini India government bai chukti wnglainai 2 tarik March o agreement wnglaikha. O kwbangma chini Tiprasani thangwi tongnai odhikar, chini rajnitik power, nini political power, nini land ni hani khomota. Abo bai kwbangma chini bhasha, nini economics, kwbangma chini demand aro tongo chini thangwi tongnai Tiprasani. Abo hai je writing o swijak tongo. Aboni bagwi no chwng tini bo. Chwng tini phaini bagwi dara hai se. Chini bwskang 19 tarik April. Chini Lok Sabha election. Chini to Poschim Tripura khe chini Biplab Deb. Agini kwcham Chief Minister. Purbo Tripura chini Maharani Kirti Singh Devi. Chwng o khoroknwino chini parliament election o chwng khoroknwi kwplai khlai rohorna bagwi chwng tini nok nok vote khlai phaio. Hwnkhe norokni bwkhao tamo uansuk tong, norok tamo? Abono ta, abono norok tamo uansugwi tongma khe abono ma Tei tamo abo ba chwng tei tamo sana nangba. Abono manglai kha. Mane nokni khao tabuk kok wngkha mo hai, tabuk to chwng agi motha tongmani, tabuk to chwng BJP bai se alliance wng thangkha ta, nokni kwcharo omono tini kuni khani thuma rok tong. Tabuk norok buchai to sini, tabuk bagwi chwng joto luku bai no chwng tini malaini kok salaini omono. buchilaina hinwi no chwng tini aoimung ni bisingo chwng tini nongkhorwi thango. Kwrwi kwrwi chwng abo chini aji abo chini. Chwng to tini ma phailaikha, aboni karon no bwskangni chongmari, Lok Sabha election, 19 tarikh twi, chwng to duita seat, Poschim Tripura tei Purbo Tripura. Chwng Tipra Mothani wngwi chwng prochar ma phaikha, hwnkhe norok to jotono saimankha, chini, chwng to norok tabuk hinwi mano. Tamjani bwkha bo uansuk tongbaikha. Chini chongmari duita seat chini to. Hwnkhe chwng to taklai jehetu vote wngkha, jehetu chini 2 tarik March, so chini bubagra, chini Tiprasani je sangbidhanik odhikar, je chini constitutional solution, chwng manani bagwi 2 tarik March o chini India government bai chwng agreement wngkha, accord sign wngkha, o chini Tiprasani thangwi tongnani bagwi, chini manthai manani bagwi chwng borok bai alliance mankha. Aboni bagwino baksa borok busi yang manbla. Chwng agi o je BJP rok bai se chwng walai tonglaimani, hamya salai tonglaimani. Bibhinno rokom election rokom kubuni manglaikha, walai suklai da kunu rokom wnglaikha. Tini chwng tini bahai khe BJP no vote rwnai, bwkhao baksa sondeho rok manbla. Aboni bagwino chwng aboni bagwi prochar ma phaio, jate sondeho ta wngthung. Tamoni bagwi hinmale chini bubagra agini samung tongo. Je borok rok chwngno writing rwnai, chini Tiprasani je manthaino rwnai, chwng borok baino thanai hinwi samung tongo. Thik amo kheno chini agreement wngkha 2 tarik March o. Chini manthai manani bagwi thangwi tongo. Chwng obo bwskang chongmani tei hwnkhe obo chini implement wngnai chini samung. Aboni bagwino chwng tini vote prochar ma phaio. Kuno bwkha udro mudro tangwi agini bo je manwi thangkha. Chini je manthai je manani bagwi ba chwng taklai symbol to kuno borok kok ya. Jeswk chwng agi to 1500 mari vote rwlaikha. Thangnai Bidhan Sabha o ek bosor kadrop ta je chwng tabuk. Haino hai chwng tabuk BJP poto ma kha vote rwnai ma rwlaisinai. Aboni bagwi khukrok koroi mano, bwkha korok mano. Tamoni bagwi chwng age ah jaga o tabuk rwnani nangnai, amai rokni uansuk bwkha rok bibhinno rokom proshno phaima mla. Social media rogo joto nugwi tongo, amtwi rok. Ani bagwi chwng tini nok nok prochar ma phai. Ani bagwi norokni bukhuk twi chwng khna muchung. Jate chini bubagrani je naharmung, abono norok bwswk jora twi bini naharmano, bini uansukmano norok abono samungo thepai mano, norokni bwkhao bwswk tamo, abo norok tini chwng kisa khna muchung. Bubagra je khlaimani abo de, o je boni daibino sanmano abo je. Bo bai kwtha kaham khe manai. Hwnkhe aboni karone bo kwtha kwtha. Kwtha ya hwnkhe to nono sabo rwnai sa. Nwng bo bai tongkha sa se bini sai manani hwnkhe ba. Ai karone bo ma kwtha kwtha. Hwnkhe kwtha mani to kaham kwthai tamo. Chini daibino mana hwnkhe to ma kwtha kwtha tamo na. Abo kunu hingsa khlaina kwrwi. Chini Tiprasani eto chini dophano mwthangjaknani hwnkhe to. Chwng to je digi kaham tongo, je digi ah jaga ma thangnai bwle. Chwng to mai cha rwjakna nangnai, chini Tiprasano mwthangna hwnkhe. Je bo naimano to je solution hwno kaham no. Kunu bwkha mithina kwrwi. Chini somaj o je Tiprasa tongnai rok jotono sabole aswk apitok kwrwi kaham no wngwi tongmani bwla.